Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Andi Prakoso lagi ya. Hari ini kita hunting. Cuman ini kita berdua sama Mas Dadang nih, yang lagi sarapan. Dia bawa unit demit dari Tole Hunter. Ya Mas? Tole ya, Tole Hunter. Oke lah, gak usah lama-lama. Kita lanjut aja. Semoga aja ada poin. Lanjut. Ini guys, lokasinya bagus sekali untuk sanggong burung tekukur di sini nih. Dikelilingi sama pohon-pohon besar. Cuman tekukurnya belum ada yang nampak sampai jam berapa ini? Jam 9 lebih lah. Biasanya tekukur itu jam 8 itu udah mulai turun dia. Ini belum ada yang nongol. Kita coba panggil pakai suling sakti dulu ya. Oke lah guys, sekarang kita coba tunggu di sini ya. Siapa tahu ada yang datang. Oke, lanjut. Sampai siang belum ketemu buruan guys. Capek sekali padahal lokasinya cantik banget nih. Ini potensi burung tekukur di sini nih. Cuman sampai siang ini belum ketemu targetnya. Aduh. Tadi ada tekukur baru mau disut, udah kabur. Oke lah guys. Kita cari-cari dulu dah. Tadi kita ngerambo dari arah sana ke sini, muter lagi sampai di sini guys. Waduh, tapi tidak ada hasilnya sama sekali. Oke lah, kita tunggu dulu Mas Dadang ya. Katanya tadi mau pindah lokasi. Sekarang kita tunggu di sini dulu guys. Kita lihat, siapa tahu nanti ada poinnya. Oke, lanjut. Banyak sekali guys tekukurnya. Bismillah. Oke, mantap. Oke guys, setelah kita pindah, tuh ada yang turun lagi tuh. 2 ekor. Set. Oke, kita shot dulu ya. Tadi setelah kita pindah spot, ini ada poin 1 ekor lagi. 1 ekor, bukan 1 ekor lagi ya. Ini baru pertamanya ini. Oke lah, kita shot yang tadi turun 2 itu ya. Lanjut.
Oke. Oke guys, karena ini sudah siang, udah jam 1:30 ya, terus kukurnya sudah mulai sepi, ditambah lagi anginnya yang semakin kencang, kita sama Mas Dadang putuskan untuk pulang ini guys. Besok dah kita ulangi lagi ya ke sini, kukurnya masih banyak sekali. Besok kapan-kapan atau besok pagi lah, atau ndak lusa kita balik lagi ke sini buat ngesut kukurnya. Oke lah guys, ikuti terus gimana keseruannya. Dan untuk yang baru gabung, jangan lupa di subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi buat bikin kontennya. Oke, mungkin sampai di sini aja guys. Poinnya cuma 1 ekor. Oke lah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke guys, kita ambil dulu poinnya ya. Tadi dia jatuh di bawah pohonnya langsung. Tadi di pohon yang ini dia. Yang ini. Sekarang kita di bawah dulu. Oh ini dan tuh. Oke lah, kita lanjut dulu ya. Lanjut.
Oke guys, kita cari dulu poin ruak-ruaknya ya. Tadi di sini ada 2 ekor kalau nggak salah guys. Cuman yang kelihatan itu 1. Tapi nggak tahu di kamera mau kelihatan atau enggaknya ya. Soalnya tadi itu dia itu sembunyinya agak rimbun guys. Oke lah, kita cari dulu ya. Lanjut. Oke guys, ini kita baru dapat 2 ekor ya. Ini baru jam 8.30 lah. Sekarang kita mau sarapan dulu nih. Oke, lanjut. Oke guys, ini ada tambahan 1 ekor lagi ruak-ruak ya. Tadi kita tembak dari bawah situ. Di apa namanya? Di sungai bawah itu. Jadi ada tambahan 1 ekor. Burung bango 1. Burung ruak-ruak 2 ekor. Saya heran guys. Kemarin di sini kukurnya banyak sekali. Tapi kenapa saya datang pagi itu ndak ada dia. Yang ada itu cuma burung bango doang. Oke lah, mungkin sampai di sini ya. Untuk kelanjutan yang kemarin itu. Karena ini udah siang dan ini juga hari Jumat. Jadi kita putuskan untuk kembali guys. Oke. Cukup sampai di sini saja ya. Jangan lupa di-subscribe. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video yang berikutnya. Awak lagu tengah hari wah nih. Masih gen milih turun tadi. Tambahan 1 ekor guys. Tadi nggak sempat kerekam ya, soalnya pas di pinggir jalan ya turun. Woi, mau kemana itu? Oke, lanjut kita sembelih dulu. Alah.